Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Februari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé goto háliya zibá 3, 4, 5 gónta maramari diyé enkor héçe ónorar fuain bekkún safe asé, aramot asé. Bormar military ttí nuksan óiye dui sair fañs zon. Tara no deká, baki yó ait fare. Endilla ari. Tóile baki raká maramari aijja yó soledde asé. Kiyólla maramari no solile dec no faiba. Añce añce zindigi zaibogói. Aijjó hóbor de, oinno ókkole hóbor de deki, aijjó maramari soledde asé. Beci zaga bor zaga. Toi attí atúi nai. Haré hono cong goríbo sistem in nai. Ónora dua goró ar baki mehénnot goró. Dua loi mehénnot loiyóre incáallah Allaye nosib bodoli dibo. Eddin eddin añára sistemor uore decor mukabela gorónor mazé dec faiyum de. Zará age zaibollá fisóre eri zagói foré. Age zaibollá fissá ziyán asé, yíanoré zudi eri no do, zaga yíanoré eri no zogói, tóile age zaibar honó surot nai. Tuñí odot mazé gulhái gulhái táiba de. Hétolla tuáñtte zudi age furana zobanar mazé añárar koume, añára guñça zattí ze goloti goijjí, híinoré eriyóre añára zudi age no foóñsi goi de óile, hítara ze golot goijjé híinoré báfiyoré, hítarar 40 bosór, 50 bosór, 70 bosór ze golotigín goijjé, añárar zattí mili mili, milo, Bormar loi milo, Mogor loi milo, Bormar loi milo, Mogor loi milo, honor dhoilla miliyóre uzi táko, añára tabe gorát táki. Te héndilla gorí goríyóre ze golotigín age goijjé, 20 40 bosór, híinoré ónora zará age zaibollá kucíc gorér, hítara ek dine, dui dine, ek mace hásel gorí farer. Kiyá? Añár furbo murubbi ókkole golot goijjé de híin, añára goríbollá ar kucíc no gorír de. Ítara Mog Bormar loiyóre, Moge añáráre marer, hóde marok, insáfor gúrat zo, taráre no maijjó en hoiyé, yá endilla nái. Toré maille tuiyó mar, tui no maille fattór mar. Filistinir dóil. Ar boddac gorá gorí nái. Noóile dec faibar honó zu nái. Kiyá boddac goijjé de furbo murubbi ókkole aij foijjonto añára dec no faidé. Héçe uore fiçottí aró bicí hotá ókkol asé. Añára zettór dec no fai, añára dec faibollá buliyóre furana etihad zedún asé, íinoré beggúnoré úñri diyái zagói foribó. Hóde héndilla manúic noóile azad óibo néki? Héndilla manúic, héndilla decór histori zane de, kabeliyot zane de, decór e matár tola to matá sine de, ze decór hál haliyotoré buzé de, héndilla manúic noóile hóde ham íin gorí faribó néki? Íin óiye de buk óiye de manúic. Honnín? Híinoré honó ham noiddo. Ítarattú, ítaralló honó sueni goríbar nái. Faille diyan ekkán buddí loi, inte buddí nodibó. Kiyá íbaré neta nodile íbaye buddí dibó né tuáñre? Híbaye buddí dibó de ziyán, furan neta zibá asé, híbaye buddí ziyán dibó, híyan uddá tuáñlla buli golot óibo kiyá? Híbaré neta no ba, no mano dóile tuáñre dahái dibó de yían, kusalla faiba de yían. Gomman dahái no dibó. Tuáñre ziyán dahái dibó, híyan kusalla faiba de yían, duk faiba de yían, muckilot foriba de yían. Gomman dahái no dibó. Hétalla héndilla híin diyáiyoré zudi tuáñra age no zogói dóile, furan nílle gúri gúri táikko dóile, tuáñra kiccú goríbar nái. Age zaibar nái. Bicí maincé hotá iínoré hoó cúna gorér, honnín? Hóde tuáñrar faáñtot, itarar faáñtot, itarar faáñtot, furan manúic hóde ezzonó nái kiyá, beggín noiya manúic. Kiyé kiyé hoódde no siné de íinoré loiyé dé. Ziíne dec no siné hóde íinoré hamot diyé dé. Siné de íinoré, siné de íte de bere balañri thalaiyé en hoódde, añárar decór mazé Rohingya hotár bosón eriya hóde balañri ebbe thalaiyé siné de íine. Ekbare dánor fara maijjé fán. Mane, dánor fara maijjé fán gorí gorí thal mari mari aijjé. Siné de dec agagura, buddí yó beggín asé de. Ebbe thal mari mari aijjé. Beci maincé sual ílla tuli aiyér uá. Hóde siné de ínoré hóde hamot nólo, nosiné de ínoré loiyé de. Nosiné de ínoré hóde zikká ikká forái faribó, siné de ínoré hóde forái nofaribó, hétalla buliyóre siné de ínoré hamot nólo de. Hínoré hamot keéngorí loibó? Hodún manúic hái sungi óiye de hodún manúic asé. Ziín niki Mog hotá, Borma hotá ma moiyum en hoó, hái sungi óiye de eriya, dhain sungi óiye de. Toi dhain sungi óiye de manúic hínoré abba zimmadari diyóre híne fuain foçái faribó? Cokti íba asé? Nái, nái. Mone hoilé e bosóror noiya cúndori zibá asé, íba aníyore di faribá de, dhain cúngi ói dibaye, fuain biyai dibolla honó surot nái. Étalla híinoré ero, furan híinoré eriyóre, next generation aiyér de íbar óile muúmikká zoódde óile kessú faida faiba de, omromú goríbar surote hal asé de, worna ói no fare. Aró aziya ki hoiyé yían fúniso? Aziya kessú hotá hoiyé. Bormar torfótti ar UN or torfótti, RFA midiyar mazé hoódde, UN or zibá hangoroinna asé Bormar lai. UN ottú zibá hangoroinna Bormar lai diyé, furan wale noiya wale miliyóre dunúwaye. Hoódde Bormar lai kessú ham goittó duniyai thíyaye kucíc goillé yó ham noóibo, zodi zeton Bormar militariye nógoré. ذرا سا دل میں دے جگہ تو، ذرا سا اپنا لے بنا۔ Zetókkon bóle Bormar militariye dase koumoré apnai nólo, ítara sistemoré eri di nófele, tuáñra koum ókkol aiyó gólé wai héinla nóhoó, etókkon fán azi ek bosór ógiyoi. Geilde bosór, 2021or Februarir mazé 1 taríkka ana kub goijjé de, aijja 2 tarík óiye. Sáfi ek bosór furai giyói. Baade, etodin baade edún manúic mori sóriyóre kessú anbút piyar goróinna hodún manúic mori sóriyóre aziya hotá honnán hoódde, zeton militariye giya nógoré, ki nógoré, eri di nófele, anaré, militariye rasta len zong sak gorí nóde, etókkon fán hoóde kessú óibar nái. Etókkon fán ki nái? Kessú óibar nái. Tóile e halotor uore báfi só, añárálla ki tarár koumor lói de kessú nái de óile, añárálla kessú óibar asé né? Añárálla kessú óibar asé né? Te hétalla bóliyóre baki raha, onora ze zeddúrot asó, decót talac goró, decót talac gorí foriyar dec sáro. Foriyar dec niyamot noó, ostháyi, temporary niyamot de. Foicá hamaito aiccó de hétalla. Foriyar dec niyamot noó, nizor decé niyamot de. Hétalla foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Ze ziyót asó, yían mazé kucíc goró, zettóran faro, dua goró, ar mehénnot goró. Yíano hoiyúm de bekkúnoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.